rwan dod ar sylw at yr anadl. So beidiwch ar reoli fo i ddechrau, jyst sylwch ar pa mor ddefn ydy'r anadl, pa mor gyflym ydy'r anadl. A sylwch ar unrhyw fannau o'r corff sy'n symud oherwydd yr anadl. Alla bod y sgwyddo'n mynd fyny a lawr, neu'r chest yn codi ac yn gostwng. A rwan dechreuwch wthio yr anadl reit lawr i wylod y bol. So ar yr anadl fewn, ydych chi'n trio gwasgu'r botwm bol allan hefo'r anadl mewn. A wedyn ar yr anadl allan, gwasgu bob mymryn o ocsigen allan o'r ysgyfaint gan wthio'r botwm bol yn ôl tuag at yr asgwrn cefn. So anadl fewn, gwasgu'r anadl reit lawr i wylod y bol, a gwthio'r botwm bol allan. Ac anadl allan, gwasgu'r botwm bol yn ôl tuag at yr asgwrn cefn. Ac yn yoga, da ni wastad, os yn bosib, yn anadlu fewn ac allan drwy'r trwyn. So mae'r ceg ar gau. A triwch wneud hyd yr anadl fewn tua'r un hyd yr anadl allan, a rafu lawr i ryw 4 eiliad i mewn a 4 eiliad allan. Falle bod hwnna ddim cweit yn iawn i chi, gweithiwch sut bynnag ydych chi isio, be bynnag sy'n siwtio chi ora, ond tua hynna sy'n gweithio'n dda. A wedyn unwaith ydych chi mewn rhythm efo'r anadl yna, jyst triwch gadw yr anadl tua o gwmpas yr amser yna drwy gydol y sesiwn. A cofiwch hefyd be bynnag mae'r meddwl yn dechrau crwydro tuag at be ydych chi'n neud pnawn 'ma, neu be ydych chi'n mynd i gael 'i ginio, neu be ddigwyddodd ddoe. Jyst gadwch i'r syniad yna fynd a wastad dod a'r meddwl nôl at yr anadl. Cofiwch am y sesiwn yma, ydych chi union lle ydych chi angen bod a gellu bob dim arall aros. A rwan, ta, agorwch eich llygyd jyst i allu gweld beth dwi'n gwneud. Dwi'n mynd i bwyso nôl efo'r dilo. So dilo'n dod tu ôl y corff, coesau'n dod allan o'ch blaen chi. A jyst dechrau gwneud cylchoedd efo'r traed. Jyst i roed stretch bach i'r coesau. Os ydych chi ar gadar, allwch chi wneud yr un peth. Jyst stretcho'r coesau allan oddi ar y gadar. Os ydych chi eisiau roed wiggle bach i'r coesau hefyd, gnewch be bynnag sy'n teimlo'n iawn. A wedyn pan ydych chi'n barod, dewch yr coesau nôl. Traed yn fflat ar y llawr os ydych chi ar gadar, neu jyst nôl i groesi. Wedyn wnawn ni ddechrau cymryd rhan yr cylchoedd ar y deg efo'r pen. Byddwch yn ofalus os mae'n gynnar, ac os ydych chi'n gweithio wrth ddesg, neu os ydych chi wedi cricio'ch gwddwch chi bore yma, byddwch yn rili ofalus. Jyst checiwch mewn bod y cefn ddim wedi dechrau mynd yn grwn. So ydych chi dal efo cefn syth. A wedyn, pen yn ôl i'r canol.
a cylchoedd mawr nôl efo'r sgwydda. Os yna unrhyw bwynt da chi'n teimlo bod chi eisiau symud o'r safle da chi yno fo, allwch chi wneud hwn yn sefyll hefyd, os di'n teimlo well i chi. A wedyn yr un peth sgwydda yn dod ymlaen. A rhyddhau. A wedyn plethu'r bysedd. So mae cledra'r dilo yn gwynebu'r corff. A wedyn mestyn ymlaen efo'r dilo. A triwch wahanu y shoulder blades os da chi'n gallu. So bob anadl fewn. Chi'n teimlo top y cefn yn mestyn. Cofiwch checio mewn efo'r anadl bod y dal yn araf. A bod chi dal yn gwasgu yr anadl reit i wylod y bol. A wedyn rhyddhau yr un peth tu ôl y corff. Plethu'r bysedd efo'r dilo dal yn gwynebu y corff. A tro ma ydych chi'n anadlu dop y chest, triwch wasgu y breichiau at ei gilydd tu ôl i chi. A triwch wneud yn siŵr bod y sgwydda ddim yn codi'n ormodol. A wedyn rhyddhau, a jyst dechrau deffro gwylodion y breichiau, so mae'r dilo'n troi i un cyfeiriad, a wedyn y newid i'r cyfeiriad arall. A wedyn da ni'n mynd i ddechrau ysgwyd y dilo. A wedyn ar un anadl fawr i mewn, dewch yr breichiau fyny uwch y pen. A dal yr anadl am 4, 3, 2, 1 ac anadl allan, dilo drwy safle gweddi. So wnawn ni ddod ar dilo o dan y sgwydda rwan, a'r pengliniau o dan y cliniau. So, nôl lawr ar eich mati chi, symwch eich cadeiriau a'ch clustoga a bob dim ydych chi wedi defnyddio. A mae'r dilo a'r bysedd yn dod mor llydan o phosib ar eich mati chi. Allwch chi dal wynebu fi os ydych chi isio. Dwi jyst yn dangos i chi ar ochr so bod chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd. Jyst gwynebwch chi ba bynnag ffordd sydd orau i chi. A gnewch yn siŵr bod yna fymryn o blyg yn eich penoliniau chi, so bod chi ddim yn mestyn y breichiau. A wedyn triwch wasgu drwy flaen bob bys a bawd, so bod chi'n cymryd y pwysau oddi ar garddwng. Os ydych chi eisiau hefyd efo'r pengliniau, allwch chi blygu y mat drosodd, neu os ydych chi eisiau clusto gyda chi unrhyw boen yn y pengliniau, jyst gwnewch yn siŵr bod yna digon o padding o danodd. A wedyn ar anadl fewn, mae'r bottom ball yn disgyn tuag at y mat, a ydych chi'n sbïo i fyny. Ar anadl allan, mae'r cefn yn mynd yn grwn, a mae'r bottom ball yn gweithio yn ôl tuag at yr asgwrn cefn, gwasgu allan bob mymryn o aer. Anadl fewn, sbïo fyny. Gollwng y bottom ball. Ac anadl allan, cefn crwn. So cyfrwch hwn yn eich amser eich hun. Jyst yn ara bach yn deffro yr asgwrn cefn. A cyd symud yr anadl hefo'r symudiad. A rwan, da ni'n mynd i mestyn nôl i safle plentyn. So mae'r traed yn dod yn fflat.
A wedyn, da chi'n ista nôl i fewn i'r traed. Wel, mae fyny chi, mae yna opsiwn yn fan hyn, unau i mestyn y dilo allan o'ch blaen chi, neu i ddod o'r breichiau wrth eich ochrau chi. A wedyn mae'r talcen yn dod ar y mat. A jyst sylwch ar sut mae'r corff yn teimlo yn fama. Hwn di'r safle da chi wastad angen cofio a dod yn ôl ato fo. Pryd bynnag mae yna rhywbeth ddim yn teimlo'n iawn, pan da chi yn cymryd unrhyw safle sydd falle ddim yn gweddill cyrff chi, da chi wastad efo'r opsiwn o ddod nôl i safle plentyn. So just ymlaciwch yn fan hyn. Gadwch chi'r corff deimlo'n drwm. Ymlaciwch bob un cyhyr, bob un asgwrn, bob un mymryn o'r corff. A wedyn ar anadl fewn. Jyst codi'r pen, so da chi yn penlinio. Na fo. Reit, so dyna mynd i gerdded ymlaen efo'r dilo, a tro yma mae'r goes dde yn mynd i ddod ymlaen hefyd. So na i ddangos i chi o'r blaen. So mae'r dilo ar ochr fewn y goes. Mae'r goes yn dod ymlaen. Na fo. A wedyn yn ar y bach, just siglo fymryn yn ôl ymlaen. Just i ddechrau mestyn y cliniau. A jyst sylwch ar sut mae hwn yn teimlo, pa gyhyrau sy'n cael ei defnyddio. A wedyn dod â'r goes yn ôl i safle plentyn unwaith eto. A tra ydych chi'n fama wan, tseciwch mewn efo'r anadl. Ydych chi dal yn anadlu i wylod o bol. Ydy o dal yn araf, ac ydy o dal yn dod trwy'r trwyn. A wedyn ar anadl fewn, codi'r pen unwaith eto i benlinio. A wedyn ar un peth ar yr ochr arall. Dil yn dod ymlaen. A wedyn y goes yn dod ymlaen. A wedyn ar y bach, jyst siglo yn ôl a ymlaen. Triwch wneud yn siŵr bod na ddim tensiwn yn cael ei ddal yn y sgwydda. Sylwch hefyd os oes unrhyw wahaniaeth rhwng y ddwy ochr. Fel arfer mae gennym ni un ochr sydd o fwy o le i mestyn na'r llall. A wedyn, pan ydych chi'n barod, yn ôl i safle plentyn. Ond tro yma, eisiau chi tycio sydd y traed o danodd. So yn hytrach na bod y traed yn fflat, maen nhw fel hyn. A jyst sylwch ar y stretch na o dan y traed. Am ryw reswm bod ni ar yn traed rhan fwyaf o'r amser, da ni byth yn meddwl i mestyn nhw. A mae gymaint o muscles bach a esgyrn bach sydd jyst angen chydig bach o sylw bob hyn a hyn. A wedyn o fama, da ni'n mynd i weithio'n ffordd fyny i'n safle ci cynta ni, i'n downward dog cynta ni. So unrhyw drafferthion efo ysgwyddau, sy'n ni'n argymell bod chi'n ein aros yn safle plentyn. Neu, allwch chi ddod nôl fyny i'r safle yma, fyny i chi
i safle buwch. Neu fel arall yn ar bach, dechrau gweithio'ch ffordd fyny i eich safle ci chi. So, just i atgoffa, dylon llydan, bysydd yn llydan, gwasgu trwy flyn ar bysydd. A wedyn, just pedlwch y coesau gymaint ydych chi angen cyn i chi ddechrau setlo. Gweithio drwy unrhyw fanau o densiwn. A wedyn pan ydych chi'n barod i setlo, dilwch tua lled y sgwyddau a traed tua lled y cluniau. A wedyn plygu'r coesau gymaint ydych chi angen. Mymryn o blyg yn y penyliniau. Ydych chi'n anelu am linell syth o'r dilo reit lawr i wylod y cefn. Gweithio'r bottom ball tuag at yr asgwrn cefn. A just rhowch sigl bach i'r pen i wneud yn siŵr bod dim tensiwn yn cael ei ddal yn y gwddw. Ydych chi'n edrych tuag at y traed. Cofiwch unrhyw bryd ma'n ormod dowch nôl lawr i restio'n safle plentyn. A cofiwch anadlu. A wedyn yn ara bach, dyn ni'n mynd i gerdded y dilo yn ôl tuag at y traed. Eto, dal i blygu'r coesau gymaint ydych chi angen. A dyn ni jyst yn mynd i hongian yn fan hyn, gadael i'r breichiau jyst flopian lawr. Eto, sigl bach yn y pen i wneud yn siŵr bod dim tensiwn yn cael ei ddal yna. Gadwch i'r sgwydd a hongian. A wedyn sylwch ar gefn y coesau sut maen nhw'n teimlo. Os ydych chi'n meddwl falle allwch chi chwarae efo'r syniad o sythyn nhw just mymryn. Just gwelwch sut mae hwnna'n teimlo ar y gyhyrau mawr yn gefn y coesau. A defnyddiwch bob anadl allan i ymlecio'r asgwrn cefn nhw. A anadl allan, plygu'r pengliniau, gymaint o phosib a wedyn ar anadl fewn. Da ni'n mynd i ddechrau gweithio'n ffordd fyny drwy'r asgwrn cefn. Pen yn dod fyny yn ola. A wedyn un rôl mawr nôl efo'r sgwydda. Cledra'r dilo yn gwynebu am ymlaen. A jyst checiwch mewn eto, dychmygwch y llun yna yn dop y pen, yn tynnu chi fyny so bod y cefn yn syth. A jyst sylwch ar sut mae'r corff yn teimlo yn y safle yma. A wedyn sifflwch y traed at ei gilydd. So mae bodio'r traed yn cyffwrdd, a mae'r traed i troi fewn just mymryn. A wedyn, codi bysydd y traed a lledaenu nhw gymaint o phosib. A wedyn, dod â bysydd y traed yn ôl i lawr ar y mat wedi lledaenu. A jyst sylwch ar y gwahaniaeth mae hwnna'n neud i'r coesau. Dylech chi deimlo fel bod, lle'n meddwl bod i arch yn Gymraeg, arch y droed wedi codi chydig bach, a wedyn mae hwnna'n effeithio y gyhyrau i gyd ochr fewn y coesau. Anadl o fewn, mestyn fyny, dowch ar dilo at ei gilydd. Anadl allan, cadw'r dilo lle maen nhw, ond jyst gadael i'r sgwyddau ddod i lawr, so bod yna ddim tensiwn yn cael ei ddal yn y sgwyddau.
Anadl fewn, mestyn fyny eto. Ac ar anadl allan, jyst tiltio un ochr, dim ots pa un. A triwch, yn ydrych na bod chi'n meddwl bod chi'n mestyn drosodd, meddyliwch bod chi'n mestyn fyny efo'r dilo na, so bod chi'n anelu tuag at gongol uchaf'r stafell. A wedyn anadlu fewn i'r ochr sydd wedi mestyn. A jyst checiwch mewn hefyd bod yr ysgwydd top yma ddim yn disgyn ymlaen, yna'n gallu digwydd weithiau. Dal i anadlu i waelod y bol. Anadl fewn, mestyn fyny. Anadl allan, dilo yn dod lawr y canol. Plygu'r coesa a plygu yn eich hanner eto. Mae ni aros fan hyn am rhyw 2 anadl. Sigl bach yn y pen. A defnyddio bob anadl allan i mestyn yr asgwrn cefn. Rhyddhau nhw'r tensiwn yn y gwddw. A anadl fewn, gweith eich ffordd nôl fyny drwy'r asgwrn cefn, pen yn ola. A rôl mawr nôl o'r sgwydda. Cledra dilo yn gwynebu am ymlaen. A anadl fewn, mestyn fyny eto. A anadl allan, rhyddhau y sgwydda. A anadl fewn, mestyn fyny. Ac anadl allan, tilt i'r ochr arall. A anadl fewn, mestyn fyny. Ac allan, unwaith eto, plyg yn eich hanner, plygu'r coesau gymaint o sydd angen. Ac anadl fewn, gweith eich ffordd fyny. Pen yn dod yn olaf, anadl fewn. Ac edrych ymlaen. So rwan, wnawn ni ddod ar dilo i safle gweddi. Ar anadl fewn, jyst codi'r goes dde chydig bach mwyn dod o fo nôl. Wedi gwynebu ar ongl rhwng 45 gradd. So mae gennych chi'r droed flaen yn gwynebu yn syth ymlaen. A'r droed gefn wedi troi jyst mymryn ar ongl. So rhyw 2 i 3 o'ch traed chi ydy lled y gap. A wedyn jyst triwch wneud yn siŵr bod y 2 glyn yn gwynebu ymlaen, yn edrych na bod chi fela. Bod chi fela. A wedyn plygu fymryn ar y ben glin flaen. So mae'r goes gefn dal yn syth, ond mae'r goes flaen wedi plygu chydig bach. A wedyn ar anadl fewn, da ni'n dod ar breichu fyny eto. A gwneud yn siŵr bod y sgwydda i lawr. So rhyfelwr 1 ydy y safle yma, a da chi'n edrych tuag at y dilo. A rwan ar anadl allan, agorwch y dilo a da chi'n troi y corff i wynebu yr ochr. So mae'r traed, a'r coesyn ar y lle maen nhw, a mae'r corff yn troi. Dwi'n wedi troi wynebu chi rwan, ond allwch chi aros lle ydych chi. So hwn di'r safle, falle bod chi eisiau sifflo'r traed bach yn bellach oddi wrth ei gilydd. Ac efo'r dilo, da chi'n trio mestyn nhw allan mor bell a phosib.
So mae'r sgwydda i lawr ac yn llydan i mewn i'r rhyfelwr 2. A wedyn, ydych chi'n sbïo dros bys canol y llaw flaen yna. Cofiwch anadlu. A wedyn ar anadl fewn, da ni'n sethu y 2 goes. So dal yn yr un safle efo'r traed, ond mae'r coesau yn syth. A rwan ar anadl allan, ydych chi jyst yn mynd i ddechrau tiltio y breichiau. So maen nhw dal mewn llinell syth, a da ni'n dod â un llaw, so'r llaw flaen, i restio ar y goes blaen. So gwnewch yn siŵr bod chi'n pwyso ar y ben glin. Ellwch chi unau pwyso ar dop y goes, so uwch ben y ben glin, neu os oes gennych chi lot o le, ellwch chi ddod â'r llaw o dan y ben glin. Ond jyst gwnewch yn siŵr bod chi ddim yn pwyso ar y ben glin. Ac yn delfrydol, ydych chi eisiau llinell syth o un llaw i'r llall. A wedyn mestyn fyny efo'r llaw top na. Dal i chi anadlu. Ar anadl allan, plyg y ben glin blaen a dod yn ôl i'r safle oedden ni yno fo cynt, so rhyfelwr 2. So mestyn i bob ochr efo'r dilo, plyg i'r goes blaen. Na i jyst troi i'r ffordd ydych chi'n gwynebu eto. A wedyn ar yr anadl fewn nesaf, ydych chi jyst yn dod â un droed at y llall, nôl i dop y mat, safle gweddi efo'r dilo. A wedyn, dilo'n dod bob ochr i'r corff, ceuch y llygyd. A jyst sylwch ar sut mae'r corff yn teimlo bellach. Checiwch mewn efo'r anadl sut mae hwnna'n gwneud. A checiwch mewn efo prysurdeb y meddwl. Falle nwch chi sylwi bod chi wedi bod yn meddwl am rhywbeth hollol wahanol am tua 20 munud. A mae hynna'n iawn. Ond jyst triwch adael i hwnna fynd rwan a dod nôl at yr anadl. A jyst am eiliad atgoffwch eich hunan o'r bwriad nathach chi setio eich hunan ar ddechrau'r sesiwn. A wedyn agor y llygyd, dilo'n dod at ei gilydd eto i safle gweddi. Anadl fewn, codi'r goes chwith tro yma, a wedyn ar anadl allan, camu nôl hefo y droed chwith yna. So, da ni'n cymryd yr un peth ar yr ochr arall. So, mae'r droed flaen yn syth ymlaen, a mae'r droed gefn wedi troi ar ongl tua 45 gradd. A wedyn, jyst newch yn siŵr bod y cluniau ddim wedi swingio i'r ochr, bod nhw dal yn gwynebu am ymlaen. Gyda llaw, os oes unrhyw un yn woblo yn y safle yma, allwch chi wastad symud y droed flaen allan chydig bach, jyst i roi fwy o sylfaen i chi. O fel arall, os wllid chi. A wedyn, ar anadl fewn, plyg i'r goes flaen, a mestyn fyny efo'r dilo i rhyfelwr 1. Eto, checiwch mewn bod y sgwydda ddim yn codi. A sbïo fyny tuag at y dilo.
Dal i anadlu i waelod y bol. Ac ar yr anadl allan nesaf, agor y breichiau i rhyfelwr 2. Corff rwan yn swingio rownd i wynebu yr ochr. A falle bod chi eisiau lledaenu'r traed dipyn bach. Na i jyst troi wynebu chi, ond allwch chi aros ledach chi os ydych chi eisiau, fyny chi. So mae'r goes flaen di plygu dipyn, coes gefn yn syth. A wedyn mestyn allan efo'r dilo i agor y chest, agor y sgwydda. Dal i anadlu drwy'r trwyn. A wedyn ar yr anadl fewn nesaf, sythu'r goes blaen. A wedyn yn ar y bach, da ni'n mynd i ddechrau tiltio y breichiau. So bod ni'n mestyn fyny efo'r llaw top. A mae'r llaw gwylod unau wedi restio uwch ben y ben glin, neu o dan y ben glin, lle bynnag sy'n teimlo'n iawn i chi. Ond mestyn fyny ydy'r peth bwysig am yma. Ac anadlu. A anadl allan, yn ôl i rhyfelwr 2, plug y goes flaen. Na i jyst troi yr un ffordd chi rwan. A wedyn ar anadl fewn nesaf, dod yr dilo a'r coesau at ei gilydd. A wedyn dod ar dilo lawr, ceich y llygyd. Gadael i'r anadl setlo. A jyst checio mewn efo sut ydych chi'n teimlo rwan. Eto atgoffa'ch hunan o'ch bwriad chi bore yma. A wedyn agor y llygyd. A jyst cymrwch wiggle bach i bob dim. Rhyddhau yn rodensiwn. A nathon ni gymryd hon wrth dwytha, so ni gymryd hi eto i chi gael gweld sut ydych chi'n gwneud. So traed tua lled y cluniau. Eto, codi bysydd y traed, lledaenu nhw, a wedyn gwasgaru nhw nôl i lawr. A wedyn chwiliwch am farcyn o'ch blaenau chi i ganolbwyntio arno fo. Jyst unrhyw beth o'ch blaenau chi sydd ddim yn symud. Yn delfrydol rhywbeth ar y llawr neu eitha isel yn hytrach na rhywbeth uchel. A wedyn yn ar y bach, da ni'n mynd i weithio'n ffordd i fyny i flaenau'n traed a'r anadl fewn. A dod ar dilo gyferbyn ar sgwydda. A wedyn ar anadl allan, da ni'n dod yn ôl i lawr. Wan, os ydych chi'n woblo, peidiwch y poeni, jyst ail setio a trio eto. Weithiau mae'n gallu bod yn help os ydych chi ar eich mat chi i ddod oddi ar y mat, y lleio paddings gennych chi ar gyfer hon, hawsa'n byd ydi o. A triwch wneud yn siŵr bod chi ddim yn dal tensiwn yn y sgwydda. So mae'r gwaith yn digwydd o gwmpas o bottom ball, so bod chi'n dal hwnna a bod chi'n pnol gripio. Buns of steel grip ydy'r un yma. So ar anadl fewn. Dod ar flaen eich traed.
ac ar anadl allan yn ôl i lawr. So cymrwch hwn yn eich amser eich hun, yn cyd symud yr anadl fewn efo blaenau y traed ac anadl allan yn ôl i lawr. Ar afon byd, goron byd, so triwch weithio efo rhyw 4 eiliad mewn, 4 eiliad allan eto. Hwn yn un da hefyd os oes gennych chi rhywbeth eitha stressful i wneud, fatha dwi'n ni'n cynnal cyfarfod neu gwneud rhywbeth ar Zoom, dwi'n yn gwybod. Hwn yn un da just i ffocysu y meddwl bod yn rhywbeth corfforol. Tro nesaf ydych chi fyny ar anadl fewn, aroswch excuse me, ar flaenau y traed. So daliwch chi anadlu, ond ydych chi just yn aros fyny ar flaenau y traed. A wedyn pan ydych chi'n barod, anadl allan, rhyddhau lawr, rhowch good sigl i'r coesau. Da iawn. Good work, guys. A wedyn, da ni'n mynd i ddod i orwedd, ond dwi eisiau i chi eista gynta a jyst gweld beth dwi'n neud, achos yn amlwg mae'n anodd i chi weld unwaith da ni'n gorwedd. Felly, efo hon, na i ddangos i chi ffordd yma, dwi'n meddwl. Yeah. Felly, i ddechrau beth byddwn ni'n neud, ydy dod ar ddwy droed i fyny, a peth bwysig ydy bod chi'n gwasgu gwylod y cefn mewn i'r mat. Ond falle bod hwn yn ddigon i chi, a bwriad ydy bod chi'n teimlo yr ardal o dan y bottom ball yn gweithio ac yn cryfhau. So fyny chi, gallwch chi unau aros yn y safle yma, cledra'r dilo yn gwynebu i lawr, cledra'r traed yn gwynebu fyny. Dwi'n siŵr os yna ddim cledra'r traed, ond na fo, ydych chi'n gwybod beth dwi'n feddwl. A wedyn, os ydych chi eisiau cymryd o'r cam yn bellach, ar anadl fewn, ydych chi'n gallu dod o un goes i lawr chydig bach, ac ar anadl allan yn ôl i fyny. A wedyn yr un peth, anadl fewn, ac anadl allan. Wel, mae hollol fyny chi, unrhyw drafferthion efo gwylod eich cefnau chi, swn i'n argymell bod chi gorwedd ar eich cefnau chi, dod ar traed i fyny a jyst aros yna. A mae'r pwyslais wastad ar wasgu gwylod y cefn i mewn i'r mat i warchod unrhyw drafferthion efo gwylod y cefn. Ond mae hwn yn un rili da i ddeffro yr ardal reit o dan y bottom ball yma un. Felly, dywch chi orwedd ar eich cefnau chi. A wedyn dowch ar traed i fyny. Di ddim ots faint mae'r coes wedi plygu gyda llaw. Mae hwnna'n hollol ffain. So jyst gweld sut ydych chi'n teimlo yn fama. Falle bod chi'n hapus i aros yma, falle bod chi eisiau gweithio efo un goes yn dod lawr chydig bach. Os ydych chi eisiau gwneud hynna, croeso chi wneud, jyst cymrwch hwnna yn eich amser eich hun. Ond fwy na'm byd, defnyddiwch y bottom ball i wasgu lawr i mewn i'r mat. Dal i anadlu'n dim. Mae hwn yn da i wneud yn y bora hefyd, i gael bob dim yn symud, y gwaed i gyd yn pwmpian rownd. O wastad yn dda i'r galon i gael y traed yn uwch na'r galon. So os ydych chi wedi blino unrhyw adeg, jyst waciwch eich traed uwch eich pennau chi, a byddwch chi yn teimlo yn lot fwy egnïol.
Pan ydych chi wedi cael digon, just plygwch eich coesau mewn tuag at y corff a gafel rownd y coesau. Allwch chi yna i gafel yn y ddwy law at ei gilydd neu gafel yn bob coes. Fyny i chi. A wedyn dechreuwch siglo o ochr i ochr, just fymryn bach. Mae hwn yn un rili neis o gwylod y cefn. Mae'n gallu teimlo fatha massage bach. So just yn ar y bach, siglo o ochr i ochr. A wedyn, dowch eich traed chi'n fflat ar y mat efo pengliniau dal wedi plygu. A wedyn mestyn y breichio allan i'r ochrau. A rwan, da ni'n ar y bach yn mynd i blygu'r pengliniau, so gadael iddyn nhw fflopio'n drosodd i un ochr. Dim much fa ochr, just gadael iddyn nhw ddisgyn yn ar y bach. Mae hwn yn un lyflu i roed twist yn yr asgwrn cefn. So dowch eich sylw rwan i wilod yr asgwrn cefn. Ac efo bob anadl allan, teimlwch yr ardal yna yn rhyddhau. Dechrau arafu'r anadl reit i lawr. Ac ar anadl fewn, dowch y pengliniau fyny eto, traed dal yn fflat. A wedyn ar anadl allan, gadael i'r coes a ddisgyn yn ar y bach i'r ochr arall. Ac eto sylwch ar yr asgwrn cefna yn cymryd y twist. Anadl fewn, coesau yn dod yn ôl i fyny, pengliniau nôl i fyny, a wedyn dowch y coesau unwaith eto i mewn at y corff a gafel rownd y coesau. Ac eto, un sigl bach ola. Just i ryddhau nhw'r densiwn yr asgwrn cefn. A da ni'n barod am shavasana rwan. Yr rhan neis lle da chi'n gorwedd ac yn ymlacio. Ac yn cymryd y bydd o'r gwaith da chi wedi rhoi fewn yn ystod y sesiwn. So os da chi eisiau cael gafel ar blancad bach, neu rhoi jumper ymlaen, neu cymryd swig o ddŵr cyn ymlacio, croeso i chi wneud hynna. Byddwn ni'n gorwedd am rhyw 7 munud rhywbeth fel yma. Unrhyw un sydd wrth wely, os da chi eisiau gorwedd ar y gwely, gnewch hynna. Bynnag sy'n fwyaf cyfforddus i chi. A hefyd, os da chi eisiau gorwedd ar eich ochr chi yn hytrach na ar eich cefn chi, mae hwnna'n hollol ffain. So just dewch i unrhyw safle sy'n teimlo'n braf i chi orwedd yno fo. Gwnewch yn siŵr bod chi ddigon cynnes ac yn hollol gyfforddus. A wedyn ceiwch eich llygyd.
A jyst sylwch ar sut ydych chi'n teimlo yn fyma. Meddyliwch yn ôl i ddechrau'r sesiwn a sut oedd eich prysurdeb meddwl chi, sut oedd yr emosiynau. A jyst cymharwch efo sut ydych chi'n teimlo rwan. Sylwch ar eich anadl chi. Ydy o yn naturiol wedi arafu o gwbl? A rwan gan ddechrau yn yr ardal ar dop y pen, yr ardal o gwmpas y gwyneb, y cyhyrau bach neu gyd yn eich gwynebau chi. Yr ardal rownd y gwddw a'r sgwyddau. Sylwch ar sut mae'n teimlo. Ac ar yr anadl allan nesaf, jyst gadwch i'r ardal yna a adael fynd. A wedyn gweithio'ch ffordd lawr y breichiau tuag at y dilo a blaenau'r bysedd. Lawr ffrynt y chest, rownd yr asena, a lawr o'r sgwyddau, reit lawr yr asgwrn cefn. Jyst sylwch ar sut mae'r ardal yna'n teimlo. Ac ar yr anadl allan nesaf, ymlaciwch bob mymryn o'r ardal yna. A rwan lawr i'r ardal rownd y botwm bol, da ni wedi gwneud lot o waith yn fanna. Ardal rownd y cluniau, gwylod y cefn, y glwts, y buns of steel nathach chi weithio'n galed. A anadl allan nesaf, ymlaciwch yr ardal yna. A rwan lawr o dop y coesau, yr ardal rownd y pengliniau, cefn y pengliniau, gwylodyn y coesau, lawr at eich ffêr chi, a'r holl gyhyrau bach a'r esgyrn bach na yn y traed, reit lawr at blaenau bysedd y traed. Jyst sylwch sut mae'r ardal yma'n gwneud. Ac ar yr anadl allan nesaf, gadwch i'r ardal yna doddi i mewn i'r mat.
Teimlwch eich hunan yn mynd yn drymach ac yn drymach ar y mat. Peidiwch â rheoli'r anadl ddim mwy, jyst gadwch iddo fo fynd ar ei liwt ei hun. A wedyn yn ara bach, dechreuwch ddod eich sylw chi i'r bysydd a bysydd y traed. A jyst dechrau mymryn o symudiad yn yr ardaloedd yna. A wedyn dechrau gwneud symudiad chydig bach yn fwy, symud i fewn i'r dilo, traed, gwylodion y coesau. Jyst deffro bob dim yn ara bach. A jyst grandwch ar eich cyrff yma. Camrwch unrhyw symudiadau ydych chi'n teimlo ydych chi angen. Falle bod chi eisiau stretch mawr neis. Ac yn ara bach, gweithiwch eich ffordd fyny i eistedd. Penglinion ffein neu stargadar, be bynnag ydych chi eisiau, jyst i gau y sesiwn. A'r anadl fawr i mewn, dechrau breichiwch y pen, cadw'r sgwydda lawr. Ac anadl allan drwy'r trwyn, dil yn dod drwy safle gweddi. Ac eto anadl fewn. Breichiau'n dod i fyny. Ac allan drwy'r trwyn. Ac am y tro ola, anadl fewn, dal yr anadl yn y top tro yma. Am 5. A rhyddhau allan drwy'r trwyn. Plug i'r pen. Namaste, diolch yn fawr bawb. Da iawn chi. Gobeithio bod pawb yn iawn.